Yn gyntaf, ar am. Helo, sut ydych chi? Jerry Hunter dwi? A Richard Wyn Jones dwi, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio ddysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gynta, Jerry... Ar am. Ar am. Ac ia, croeso nôl i Gaerdydd. Dych chi'n iawn? Braf dy weld ti. Braf bod yma. Braf dy weld ti yma. Ac croeso i bennod 53. So, lle da ni'n mynd? Wel, dyna fo. Da ni'n symud ymlaen trwy'r ail ganrif o 15, wan. Yn araf, fel malwan. Wel, da ni am geisio cyflymu chydig bach. Mae'n gymaint o lenyddiaeth Gymraeg i'w thrafod. Ond heddiw, da ni am drafod rhywbeth chydig bach wahanol i beth da ni bod yn sôn amdano fo. Dyn ni bod yn sôn dipyn am y Beibl ac yn y blaen, ac arwyddocad y Beibl, wrth gwrs o ran hanes crefydd, ond hanes yr iaith Gymraeg a'i llenyddiaeth. Ond heddiw, dyn ni am sôn am lenyddiaeth grefyddol sy'n wahanol iawn, sef barddoniaeth Rhys Prichard, neu y Ficer Prichard, neu'r hen Ficer. Reit. Mae'r enw'n canu cloch, yndi. So, Rhys Prichard gyfodd ei eni, wel, o gwmpas y flwyddyn 1580 adeg tynasiad Elizabeth y gyntaf, bu farw yn flwyddyn 1644. Dyn ni'n gysylltu â Llanymddyfri, sy'r gardd, debyg wedi fegu yno, ond mi ath o i golwg yr Iesu'n Rhydychan a cael addysg. Ond eto, mae waith llenyddol o yn wahanol iawn i'r dyneiddwyr dyn ni wedi bod yn ei trafod o rai gafodd ei addysg yn Rhydychan, pobl fel William Salisbury ac yn y blaen. Achos di o ddim yn arddangos dysg mewn ffordd aruchel a chymlaeth, mae farddoniaeth yn syml iawn, a dyna oedd o nod. Defnyddio barddoniaeth, rydd, seml, i ledaenu, gwersi, beiblaidd, dysg y fath crefyddol i'r bobl, lle de, trwy gyfyngu diddorol. barddoniaeth. O caneuon i'w canu ar lafar, mae'n siŵr. Mae hynna'n codi lot o gwestiynau. Diddorol, Felly, o ran i farddoniaeth, mi ddefnyddiodd fesur traddodiadol, lle, un gwerinol, os licio di, lle, i radda, mesur tri thrawiad, mi glwyd i'r tri thrawiad. Ti di arfer drymio, ti'n gwybod lle mae'r rhythmau. Mesur a ddefnyddyd yn aml ac efo perillion, telyn ac yn y blaen, de. Felly, ond mae'n diddorol iawn, mae'n hawdd iawn, mae'n syml iawn o'r arddull, mae'n hawdd dall y neges hyn oed heddiw. Ac, wel, na ni ddechrau efo rhyw ddyfyniad, a dyma yn gynta, cerdd sy'n dwy'n y teitl Llythyr at y Darllenydd, achos mae'n amlwg iawn bod Rhys Prichard yn gobeithio gyhoeddi waith o cyfro, a mi gyhoeddwyd y casgliad mawr yma o gerddi ar ôl iddo farw, dan y teitl Cannwyll y Cymry, de. Felly y gerdd gyntaf, dyfyniad cyntaf sy'n gen ti, dyma'r penillion cyntaf y gerdd yma at y darllenydd. Ac os da chi'n wrandawr newydd, be mae Jerry'n neud ydy, mae'n rhoi lot o ddyfyniadau i fi, just cyn i fi ddechrau recordio, a dydw i ddim wedi gweld dim o hyn o'r blaen, ac felly yn aml iawn mae'r darllen yn lled glygyrnaidd, a mae Jerry'n mwynhau hynny, felly dyna fo. Reit, Llythyr at y Darllenydd. Gogoniant Duw a lles Britaniaid, canlyniaeth ffryns a... Friends di hynna, ffrindiau? Ffryns, oce. Gogoniant Duw a lles Britaniaid, canlyniaeth ffryns a gwaedd y gweiniaid, a wnaeth printio hyn o lyfran a roi rhwnggoch Gymru... Rhyngoch chi, lle de? A'i roi rhyngoch Gymru Mwynlan. Oce, dydy hwnna ddim yn hawdd iawn. A bergofi pyr bregethiad, dyfal gofio'r ofer ganiad, a wnaeth i'm droi hyn o wersau i chwir Cymru yn ganiadau. Iawn. Be mae'n neud, iawn? Felly dyna i y cymhelliad tu ôl i gyfansoddi y cerddi crefyddol hyn. Gogoniant Duw, lles Britaniaid, mae'n dynnu'r hen air llwythog yna i gyfeirio at y Cymru fel yr hen Britaniaid sy'n ddiddorol iawn. Canlyniaeth ffrind, cyfeillion yn ei annog ac yn ei gefnogi, a gwaedd y gweiniaid y bobl
dlawd yn y gymdeithas sy'n dioddau, lle da. Oedd wedi i gymell i brintio, a lot o eiriau Saesneg efo printio hyn o lyfran, o lyfr, unwaith eto, na chyhoeddwyd y llyfr tan ar ôl o farw, a roi rhwng o chi yn eich mis Gymru Mwynlan, ynddo. Ac wedyn mae'n cwyno am y pethau mae'n gweld yn digwydd, lle da. Abergofi, hynny, anghofio pyr bregethiau. A dwi'n licio hwn, dyfal gofio ofer ganiad. Yn union, mae'r werin yn cofio caneuon anweddus. Masweddus, Jerry. Maen nhw'n cofio hynna, ond maen nhw'n anghofio'r pregetha maen nhw'n ei clywed yn yr eglwys. Ac felly mae o eisiau rhoi hyn o wersau mewn ffurf caniadau fel ffurf mae'r werin yn ei mwynhau ac yn ei cofio. Yn union, mae rhywbeth ddiddorol am ddiwylliant, os ydym meddwl am wahanol beioedd, peioedd ddiwylliant, ardaloedd gweithrediodd i fewn i'r holl dirlun ddiwylliannol Gymraeg. A meddwl, mae'n gweld bod y werin bobl, y werin dlawd heb addysg, yn canu caneuon, yn cofio caneuon sy'n anweddus yn ei dibo, ac felly, ond dyn nhw ddim yn cofio be bynnag mae'n ei glwyd yn yr eglwys, felly mynd ati i ddefnyddio'r union fesur yna, mesur gwerinol poblogaidd, i drosglwyddo cynnwys pregethau crefyddol iddyn nhw. Felly mae'n ceisio meddiannu rhan o bai dwylliannol o werin mewn ffordd efo hyn. Nid o'n eitha effeithiol. Mae hwnna'n ddifur iawn. Dwi'n trio meddwl amdano fi fy hyn. Dwi'n nabod rhyw 3 neu 4 englyn ar yng Nghof, a mae o leia un ohonyn nhw di fynd â lwg i fwr Ablyn. Ti'n cofio hwnna? So mae hwnna'n... Ie, so dyna'r fath o ofer... Dwi'n cofio'r ofer ganiadau. Wyt. Ond wedyn, yn parhau'r un gerdd wedyn, de. Cofiwch de, neu yr un gan, dwi'n meddwl, gobeithio sy'n pobl yn canu y caneuon hyn, ac felly yn lledaenu gwersi trwy wlad, lle da. Mwy sy'n cofio, mae'n ddiddorol mae'n sôn yma, mae'n cyfeirio at yr enwog Salisbury, William Salisbury, mynd yn ôl hanes cyfieithu y Beibl, dim yn cyfeirio at Beibl bach 1630, Beibl mawr 1620, Beibl William Morgan 1500, ond mynd ôl at Testament Newydd William Salisbury, Richard Davies 1567, a mi oedd o'r iaith yna yn anodd yr werin i darllen a'i deall. Salisbury yn defnyddio gormod o ddysg ac yn trio gwneud y Gymraeg yn rhy ddysgedig mewn ffordd. Felly mae'n cyfeirio hynna wrth drafod y math o iaith mae'n defnyddio yn y cerddi. Amweld dyfnwaith enwog Salisbury gan y dyddysg heb ei hoffi, Cymrais fesur, byr, cyn-blaened, hawdd i ddysgu, hawdd i'w ystyried. Mae'n glir o beth mae'n neud. Dyma'r agenda sydd gyda fo'r waith. Barddoniaeth sy'n hygyrch. Yn aml iawn o ran diwydiant cyhoeddi Cymraeg, mae yna rhyw froi o nofela sy'n ddarllenadwy. Nofela sy'n ddarllenadwy i'r werin. Gallu bod yn addoglyd, dydy? Dos am neb wedi cyhyddo chdi o sgwennu nofela. Yr union. Hollol. Di hynna ddim yn wir anwyl wrandawr a gwyliwr. O, dwi'n meddwl, mae'r cerddi mae'n syml, maen nhw'n hawdd yr werin. Hollol. A wedyn parhau ar un... Gelwais hon yn Cannwyll Cymro, am i'm chwennych brydd o leo. Pawb o'r Cymru dyddysg deillion i wasnaethu Duw yn union. Felly dyna ei agenda, Gyda Cymru sy'n heb ddysg ac yn ddall, yn imbal fel mwyn helpu'r anysgiedig, sydd heb ddeall ond ychydig, y cynillais hyn mor gyson, mae gan eraill well athrawon. Chwarae teg, felly mae'n wylaidd hefyd. Duw o leo bawb o'r Cymru, i wir nabod a'i wasnaethu, Duw a wnel i hyn o Cannwyll, roi'r dall o leini didwyll. Felly'n trafod y llyfr yn drosiadol fel Cannwyll i oleu o ffordd. Mae'n thema gyfarwydd. So, gallai ofyn cwestiwn rwan. Felly, nes ti gyfeirio at y dyniaethwyr a bod o y Ficer Prichard, Rhys Prichard. O'n i'n gwybod na Rhys oedd enw gyntaf, ond y Ficer Prichard. Oedd o wedi bod yn Rhydychen, wedi cael addysg am ni ddyniaethol. A wedyn, rwan mae o'n ceisio sgwennu mewn caniadau sydd yn
hygyrch a sydd yn hawdd i'w deall a hawdd i'w cofio. I ba radda oedd o yn rhannu syniadau'r dynieithwyr. Ond unrhyw, achos ti wedi sôn am yr awydd i buro'r iaith a'r holl bethau yma. So, ydy'r pwyslais yn fwy ar y grefydd fan hyn ac ar y brotestaniaeth yn ytrach na'r prosiect diwylliannol ehangach, os gallai roed o fel. Yn union. Yn wir, mae'n gwrth gyferbynnu be mae o'n neud a iaith William Salisbury, dyneiddio'r enwocaf Cymru mewn ffordd. Felly, yr hyn sydd gennym fo yw agenda crefyddol ymarferol. Ie, efengylu ydy'r nod. Dyn nhw'n barddoniaeth i wneud be dylai gweinidog, be ddylai offuriad Anglicanaidd, fath o fel vicar o ddo, be ddylai vicar wneud, sef sicrhau bod o'n tywys i braidd ar hyd y llwybr iawn. Dyna sy'n bwysig iddo fo. Felly mae'r elfen o'r puro diwylliannol gwneud y Gymraeg yn iaith sydd yn gallu sefyll ochr yn ochr i ieithoedd eraill. Ddim yn hynna. I ni wybod. Ie, mae hwnna'n newid diddorol, dydy. Ond oedd gynno fo agenda arall. Ie, efengylu. Achub ei neidia yn ytrach na achub diwylliant. Ie, hollol. Yn union. Oce, diddorol. Hollol. Mae'r tamad o gerdd arall, yr un nesaf, diddorol iawn. Ni'n hoffi teitl y gerdd yma. Hilfritus rhybydd i'r Cymru i edfarhau. Oedden ni'n gweld barod, mae'n cyfarch y darllenwyr fel Britanniaid. Fel mae Hilfritus, British, y cyntaf o'r brenhinoedd ar orona yn Brit y Brenhinedd, yr hen ffug hanes chwedlonol. Felly mae dal yn apelio at fylchder y Cymru trwy ddefnyddio math o ddysg, nid dysg dyneiddiol y prifysgolion, ond yr hen ddysg Gymraeg o'r oesau canol am darddiad y Cymru. Felly mae'n amlwg, mae'n dangos bod y cysyniad a'r holl derminoleg yna yn mwynhau yr hen Frytaniaid yn beth cyffredin iawn ymysg y werin yng Nghymru. Wel, tan y 4 ganrif bymtheg mae lot o ffyrdd, ie. Ond beth sy'n ddiddorol ydy o safbwynt yr 50 a be bynnag o benodau da ni wedi recordio, ydy bod mae Salisbury bellach yn rhan o'r gynysgaeth ddiwylliannol, mae o'n adeiladu arno fo, mae'r hen, mae'r stwff cyn y diwygiad prosyn. Ie, mae o gyd yn rhan o'r gynysgaeth mae o'n yma. Ie, oce. So pennill o'r gerdd hon yn gofyn i'r Cymru Hilfritus i edfarhau. Hilfritus, fab Sylfus, Britanniaid brwd hoenus, caredig cariadus, cydredwch yn bron, i wrando'n wellysgar a chalon y fuddgar, fy llefair am llafar hiraethlon. Ie, diddorol dydi. Mae rhyw apel eitha personol yn dweud, dewch atau, cydredwch yn dweud, dod ato fo'n rhedeg lle de. I wrando'n llawn y wyllus ac yn ifydd ar fy llefar am llafar hiraethlon. Ie, ac un bron mae eisiau cyfleidio nhw. Dyma'r ficar fel bigal. Ie, yn union. Dyna'n union yn mynd i ddweud, ie. Ond eto, bod y naws yma mor bersonol, agos atoch, gyfeillgar yn wir yn deuluol bron i naws. Eto mae'n dweud Hilfritus fab Sylfus yn yr hen linach frenhinol o'r hen chwedloniaeth. Ie, a hefyd yn amlwg fod i'r athro hefyd de. Grandwch yn ifydd. Mae nhw rhan o'r deulu ond fod i'r bigael. Eridion. A wedyn un nesaf, enghraifft, mae Cannwyll y Cymry y casgliad o gerddi'r Ficer Prichard gyhoeddwyd ar ôl o farw. Mae'n glabol mae lot o gerddi da. Mae'r un nesaf eisiau rhoi flas ar y math o wersi sydd yn y gyfrol de. Cyngor i wrando pregethiad yr efengyl ac i chwilio'r sgrythurau. O cais gŵr na gwraig na bachgen, ddysgu'r ffordd i'r nefoedd lawen. Ceisiad air diw yw gyfarwyddo, ia? Ceisiad air diw yw gyfarwyddo, ond i de
fe aeth ar ddidro. Ie, didro ar brwydr. Ar gyfeilion, ie. Ie. Ti ddim yn, ie, di ar gyfeilion. Ti'n cael bach o drafferth o tafodiaeth sy'r gardd, wyt heddiw. Ti'n mwyn beth? A mae'n llafar iawn, dydy. Mae'n sgwennu fel yr oedd yn siarad i raddau am hwnni. I'w gyfrwyddo. Ie, gyfrwyddo. Ie. Da. Ie, felly, yn union. Ond mae lot o hwn ydy, ti'n bod, achub yn eidio. Achub yn eidio ydy'r canolog yma. Ie. Felly, i'w raddau, mae'n hawdd dall y farddoniaeth, mae'n syml iawn, dos o ddim llawer o bethau felly. Ac am hwnni, gan I fod o wedi bwriadu gyhoeddi I waith, oedd o'n gobeithio fysa'r gwersi mydryddol, hynny yw gwersi'n cael ei lledaenu trwy gyfrwng barddoniaeth, yn mynd ledled Cymru, ond oedd wrth gwrs, oedd o'n offeriad da, y ficar ac yn gofalu am I blwy hun yn Llanymddyfri, felly mae'r gerdd ola dwi'n siarad am yn wych, ac edrych ar y teitl gyntaf, Achwyn Mr Prichard ynghylch tre Llanymddyfri a'i rybydd a'i gyngor iddi. Felly fod I Mr Prichard, wrth gwrs. Ie, a mae'n cwyno ynglyn â'w dre, a mae'n rhoi rybydd a cyngor i'r sawl sy'n byw yn ei dre, siwr o fod. Yn union. Hollol. Mae'n poeni am y pechod mae'n gweld ym mhob man yn ei blwy hun. Dwi'n am poeni am hynna pan dwi'n mynd drwy Llanymddyfri, sti. Mae'n le go bechadurus. That's it. A di, mae o'n llythrenol, mae'n darlunio Llanymddyfri fel dipyn o Sodom a Gomorra. Gwych, da iawn. Ond un pwynt da, un o'r penillion dwytha yna, ti'n ei wedi darllen, mae'n gofyn i'w wrandawyr I chwilio'r sgwythura. Felly, bod a cerddi hyn yn syml wedi sgwennu ar fesur gwerinol poblogaidd. Mae'n gobeithio fysa'n cael ei lledaenu trwy adrodd, dysgu'r go, canu hwyrach. Eto, mae'n disgwyl hyd yn oed yr werin dlawd fod yn llythrennog a gallu darllen chwilio sgwythura, darllen y Beibl, Dyn ni yn oes yn dilyn cyhoeddi'r Beibl bach a hynny gyd, Felly mae'r geiriau cyntaf, y llinell gyntaf, ti am darllen mewn munud, yn dyfynnu'r Beibl. Y geiriau menatecal ydy hynny'n golygu beth eich ti? Dyw, ti wedi cael ysgol sil, rhaid yn Mhenmynydd. Os oedd o ddim yn llyfr job, di o ddim yn cyfrif, Jerry. Wel, mae menatecal yn dŵad o lyfr Daniel yn yr Hen Testament, y proffwyd Daniel. A y stori am wledd, Balthefar, neu Balseddar, Balsefar, neu Blesefar, mae'n gwahanol ffurfio'r enw, lle. Ti'n gwybod stori o wledd, mae brenin yn gwledda, ac yn lot o feddwi, lle. A wedyn, mae yna rhyw law ysbrydol rhythr yn ddangos, a mae'n sgwennu ar y wal. Dyna dorddiad o'r madrodd, mae'r ysgrifen ar y mur, ar y wal. A mae'n sgwennu mena tecal Parsian, sef geiriau mewn Arameeg, dyna gyr, a wedyn a di doethio'n llys y brenin ddim yn gallu dyhongli'r geiriau, mae'n galw am Daniel, y broffwyd, a mae Daniel yn dyhongli'r sgwennu, a mae'n dweud, mae Duw wedi rhifo dy frenhiniaeth a gorffen dy frenhiniaeth. A wedyn, mi wyt ti wedi cael dy bwyso yn y cloriana ath gael yn bryn. A wedyn mae'n deud bod I frenhiniaeth, so mae proffwyd yn deud, wlwch, dyma Duw yn rhoi neges trwy sgwennu ar y wal, yn dweud, mae wedi canu yn chdi wan. A felly dyna, felly, menatecal. Wel, dwi yn licio y syniad bod ni'n mynd I gael cymhariaeth o Llanymddyfri a Sodom a Gomorra, achos un o fy, pan oedden ni'n byw yn Aberystwyth, Jerry, un o fy hoff benawda yn y Cambrian News, sefydliad o bwys, oedd Aberystwyth is getting like the Bronx, says local councillor. Rwy'n na fi yn y Bronx erioed. Felly, yn y bon, dyma fersiwn y Ficer Prichard o Llanymddyfri is getting like the Bronx, says local vicar. Dwi'n meddwl, tipyn o Wild West ydi o, dwi'n meddwl, da. Gwych iawn. Na mo, reit. Bod ti edrych ymlaen yn fawr eto fo, Menetekel tre Llanymddyfri. Pwyso Duw di yn dyfryntni. Ni chas ynod ond y sorod, gwachel weithian rhag y drindod. Gwialen dost sydd barod I ti, ystyddiau am dyfryntni. Ath anwiredd sy'n cynyddu, gwachel weithian gael dy feiddu. Tebyg ydw I ti Gomorra, Sodom boeth a thre Samaria. Rhai na fynent wella hyd farw,
nes ei troi yn llwch a llydw. Ni oed i fyna. Do, nes i addo do, mae'n gyffordd re a Sodom a Gomorrah. Gwych iawn. Aberystwyth is getting like the Bronx. Wel, mae Llanymddyfri wedi mynd fath o Sodom a Gomorrah. A wedi cael ei, mae dre wedi ei ffwyso yn ei bryns ni, ei brynsi, lle fe'n dweud. Holl, mae'n wych dydi. Mae'n delifro dydi, mae'n unolai air dydi. Iawn, holl. Ond wedyn, mae'n gerdd eitha hir dydi, ni'n neidio nes ymlaen sy'r diwedd y gerdd. Wel, mae'n lot o bechod i'w drafod yn y gerdd, oes. Ie, dwi'n garo allan y penillion sy'n manylu ar y pechod, achos dwi'n gwybod bod ti'n bachyn bach cwrtais neis. Ges i magu mewn pentre lle nad oedd unrhyw frynsni, Jerry. Yn union, dwi'n gwybod, holl. A wedyn mae'n mynd yn bersonol iawn, mae'n sôn amdano fo'i hun fel cymeriad yn y stori, yn cerdded strydoedd Llanymddyfri ac yn trio. Felly dyna'r penillion ola dwi eisiau ti i ddallan. Reit. Bore codais gyda'r ceiliog, hir ddilynais, byth yn danog, droi at ddiw oddi wrth y dyfrynsni, ond nid oedd ond ofer i mi. Cennais i ti'r utgorn eithlyd, o farn Duw a'i lyd anhyfryd, Ith y huno o drwm gwsg pechod, chwyrnu ei hun wyt ti yn wastod. Chwyrnu di hwyrnu, na ci. Be di hwyrnu? Chwyrnu. Chwyrnu, ia, chwyrnu. Holl. Cennais i ti'r utgorn eithlyd o farn Duw a'i lyd anhyfryd. Ith y huno o drwmgwsg pechod, chwyrnu hyn wyt ti'n wastod. Ie, dim y fo. Dwi'n cael dim dylanwad y gwbl. Na, mae fel sef o'n anobeithio dyn ni. Mae wrth i'n trio yn canu i gorni neges yn yr eglwys ac yn y blaen, i ddeffro pobl. Ond mae'r plwyfolion jyst yn ymdrybeiddgu yn i'w pechod a'i brynsni. Am led i Llanymddyfri, de? Ie, wel, holl. Rhywbeth diddorol iawn am hanes y cerddi wan, dyma hanes cyhoeddi'r cerddi hyn, i fi, bron yn fwy diddorol na'r cerddi hyn. Hwyrach mae'n deud rhywbeth amdana i am chwaith, ond dwi'n mynd darllen y math yma beth am bleser de fi hyn. A dwi ti ddim angen achub denaid na gwrs, felly. Diolch yn fawr iawn. Mae'n bwysig rhoi hynny ar glawd. Ond o ddifri de, mae hanes gyhoeddi gwaith Rhys Prichard, Ficer Prichard, yr hyn ddigwyddodd iddo fo yn y blynyddoedd yn ystod y canrifoedd ar ôl o farw yn ddiddorol iawn o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg ac hanes crefydd yng Nghymru. Felly, bu farw yn y flwyddyn 1644, iawn. Mi gyhoeddwyd y llyfr ddiwedd y 1560, fel Cannwyll y Cymry, felly mi wyreddwyd uchelgais y bardd ar ôl o farw mewn ffordd. Ond i neidio ymlaen ychydig bach, trafod rhywbeth ydyn ni'n sôn amdano fo mewn cwbl o benodau. Dwi'n meddwl am llenyddiaeth Gymraeg gan Piwritaniaid. Pobl oedd yn Piwritaniaid go iawn, oedd eisiau piro'r eglwys, a symleiddio'r eglwys, yr rhaid yn cefnogi ochr y Senedd yn y rhyfeledd cartre, bod fel Morgan Llwyd yr enwocad, ac yn y blaen. Wel, mewn ffordd, mi gyhoeddwyd, ac mi ail-gyhoeddwyd gwaith y Ficer Prichard, yn ystod ail hanner yr ganrif 15, bron fel rhan o ffrwd lenyddol Piwritaniaid Gymraeg yn dilyn marwolaeth Morgan Llwyd ac yn hydlaeth yna o Piwritaniaid. Mi gyhoeddwyd ei waith gan Stephen Hughes, ac mi oedd yn wedig yn ofnadwy o weithgar yn gyhoeddi gwaith y Ficer Prichard. A wedyn, mi ddedodd Nesta Lloyd rhywbeth diddorol iawn, ac mae'n llygad i lle, dwi'n meddwl, yn dweud Stephen Hughes ddechreuodd y ffrwd yna o gyhoeddi fydd yn sicrhau ar unwedd mae'r Ficer Prichard fydd y bardd Cymraeg mwyaf poblogaidd y cyfnod cyn y bedwaredd ganrif ar 15. Yn sicrhau, Stephen Hughes gyhoeddi waith a'i ddyrchafu ac i'n neud yn rhan o'r canon llenyddol, y llenyddiaeth Gymraeg mae pawb fod i wybod amdani a'i darllen, a mi gafodd ei ail gyhoeddi eto ag eto. Ie, achos dyma sut, o'n i'n trio meddwl sut ydw i'n gwybod amdano fo, a dwi'n meddwl amdano fo fel rhan o linach llenyddol angydffurfiaeth Gymreig mewn ffordd,
bod o'n eglwyswr a bod methodistiaid Calfinaidd ddim yn bodoli ar y pryd ag ati. Ond ia, bod o, dyna sut mae o'n rhan o'r linach yna. Yn hollol, mae'n cael ei weld fel Puritan mewn ffordd, fel rhan o'r linach yna. Hollol. A fel efengolwr, yn terma mwy diweddar wedyn. Ffordd gafodd ei feddiannu gan Gymru Cymraeg mewn oes... Ond di hynna ddim fel bod o'n anhegwch mawr a fo chwaith, ydy? Idio, can i weld. Wel, oce, diddorol. Rhaid pam yn dweud hynna, jyst oherwydd bod y pwyslais ar efengyliaeth go syml, achub eneidia, achub pobl o bechod. Mi oedd o ffuriaid eglwys Loegr, o ffuriaid am wneud hynny hefyd. A rhai ceidwadol iawn o ran i gwleidyddiaeth. Mi oedd y Piwritaniaid go iawn am chwali'r eglwys Anglicanaidd i raddau, cael newid pethau'n gyfan gwbl, does ddim arwydd o gwbl i fod o felly de. Mae hynny'n bwysig iawn. Ac mi oedd yn pregethu yn ebyn Pechod, a mi welwn ni cyn diwedd y gyfres on, bod un o awduron pwysica cyfnod, Ellis Wyn, gyda gweledigeth y Bardd Cwsg, mi sgwennodd o glamp o lyfr, mae'r Bardd Cwsg yn llyfr rhyfeddol o wych, ac mae gyd am bechod. Dyna Ellis Wyn yn poeni'n fawr am bechod, a mi nath lawr o waith i drio i ddeffro Cymru am bechoda. Ond mi oedd Ellis Wyn yn geidwadol iawn o ran i wleidyddiaeth ac yn y blaen. Felly, dwi'n bod, a dwi'n deud rhywbeth sydd o bosib yn newydd, hwrach dwi'n mynd yn groes, y ffordd mae'r bennod hon yn hanes llenyddiaeth Cymru'n cael ei thrafod, ond dwi'n meddwl bod pobl wedi gwneud cam a'r reality yma trwy bortreadu'r Ficer Prichard fel bardd Piwritanaidd, fel Puritan de. Achos, os ni'n edrych ar y dystiolaeth hanesyddol, o oes Rhys Prichard ei hun, yn ôl pob golwg, doedd o ddim yn cwestiynnu'r eglwys, oedd o'n hoff iawn o'r eglwys, oedd o'n offuriad yn ficer ffyddlon iawn, yn cefnogi'r eglwys Anglicanaidd, draddodiadol lly, ac hefyd yn ôl dystiolaeth, oedd o'n geidwadol o ran ei wleidyddiaeth. Cofiwch, mi oedd y Piwritaniaid yn oes Morgan Llwyd, ar ochr y Senedd, yn ceisio dymchwel ac yn wir yn wedyn lladd y brenin, Charles y Cynta, yn ei ddienyddio. Yn ogystal bod yn ficer Llanymddyfri, mi gafodd Rhys Prichard i wneud yn rheithor mewn rheithoriaeth yn esgobaeth Tuddewi yn y flwyddyn 1613, a oedd yn anrheg uniongyrchol gan y brenin, so mae hynny ddiddorol. Hefyd, bu farw Rhys Prichard yn flwyddyn 1644, fel dwi'n dweud, 2 flynedd ar ôl i'r rhyfel cartra rhwng y brenin Charles a'r Senedd, gyda'r Piwritaniaid yn cefnogi achos yn ganolog i y wedd foesoddi allusol ar waith y Senedd. Mi farw Rhys Prichard 2 flynedd ar ôl i'r rhyfel ddechrau, a does na ddim byd gyda fo o gwbl. Mi sgwennodd o lot, dim byd yn dangos i fod yn ochri ar Senedd a Puritan. Gwrthwyneb, dwi'n meddwl ddigon o dystiolaeth i ni ddeud i fod o'n frenhinio rhog. Mae'n y gerdd ganddo fo yn croesawu'r brenin Charles y Cynta adre o Sbaen pan oedd o'n dywysog Cymru i Cannwyll ac yn y blaen. Mae'n y gerdd ganddo am y gwrthryfel yn Iwerddon yn y flwyddyn 1641, blwyddyn cyn y rhyfel cartre yng Nghymru a Lloegr ddechrau. A mae'n Cannwyll y brenin Charles yna, mae'n fawr iawn. Mae'n un pennill yn y gerdd hon, na i ddallan cwbl unilla, Dyw y Gadwon Brenin Graslon, rhag i brad a'i dystrw creulon. Felly, mae'r holl dystiolaeth sydd gennym ni am Rhys Prichard yn dangos neu'n caniatáu i ni gasglu i fod yn eglwyswr ac yn frenhiniwr ceidwadol traddodiadol de. Ond di hynna ddim yn anghyson a dadla fod o wedyn wedi cael ei wedi cael ei dynnu fewn i stori o linach. Cos bydd bobl sydd yn gwrando ar hwn, tu ôl i Jerry fyny, mae yna shelf o lyfrau ar y blaid lafur yng Nghymru. A un o'r pethau sy'n ddiddorol am yna di'r ffordd mae pobl wedi ceisio creu rhyw linach o llafur Cymru gan ddefnyddio weithiau deunydd sydd ddim cweit yn ffitio fewn yn dwt i'r hyn maen nhw isio. A dyma sydd wedi digwydd yn hyn de. Mae wedi cael ei droi fewn i proto angydffurfiwr Cymreig pan
fel ti'n dweud, mae hynna'n nonsens o safbwynt. Na ni drafod eto, mae'n siŵr, ond mi gan Stephen Hughes yn ail hanner yr agarfa 15, rhyw raglen gyhoeddi wedi i chynllunio yn ofalus i gyhoeddi gweithiau Piwritaniaid i gefnogi'r mudiad crefyddol hwnnw de. Ac felly, rhywbeth dwi'n hoffi drafod aml fel ysgolhaeg yw'r berthynas rhwng testun llenyddol a'i gyd-destun hanesyddol de, sy'n gallu bod yn gymlath iawn. A fel yma, dyn ni'n gweld bod, mewn ffordd, bod cyd-destun y cerddi yma'n wahanol iawn o ran bywyd y gwaith ac ideoleg y bardd, a bod y testun yn wedi cymryd allan a'i defnyddio mewn cyd-destun hollol wahanol o ddiweddarach. A mae hynny'n ddiddorol, dydy. Mae hanes clynyddol weithiau'n datblygu mewn ffyrdd annisgwyl. A creu awdurdod, a creu drwy greu llinach a datblygu. A gwaith bardd yn cael ei feddiannu ar ôl fo farw, de, am resymau eraill o bosib. Wel, gwych iawn, dyna fi yn gwybod mwy am y Ficer Prichard, a hefyd yn gwybod mwy am yr holl bechoda a bryntni oedd yn bodoli, a bosib sydd yn bodoli, Jerry, yn Llanymddyfri. A dwi wedi llwyddo i atgoffa fy hun am Aberystwyth is getting like the Bronx, says local councillor. Felly dyna rifin gorlawn arall. A nina nist yma Nghaerdydd, y ddinas ddilychwyn honno. Jerry oedd yna'n ddifur iawn. Diolch ti yn fawr, diolch yn fawr iawn. Oedd yn braf iawn dysgu mwy am yr enw yma. O'n i'n gyfarwydd efo, ond ddim yn gwybod nemor ddim am dan efo. Felly, diolch yn fawr ti am hynny. Diolch i Richard Martin sydd yn recordio hyn oll ac yn ffilmio a be bynnag arall ma'n neud. Cofiwch fod Jerry yn paratoi talfyriad Saesneg da iawn o gynnwys y podlediad ar gyfer nation.cymru. Mae hwnna'n rhywbeth o'ch chi ddarllen neu rannu o hefo pobl eraill. Da ni wastad yn pwyso ar Jerry i baratoi fersiwn Cymraeg a'r brynt o hyn i gyd ar hyn. Os oes yna rhyw filiwnydd allan fyna yn gwrando isio noddi hynny, gnewch hynny. Cofiwch hefyd, gan bod ni'n agosau at y Nadolig, fod llyfr Jerry dros ryddid a chyfiawnder ar gael yn eich siopa yr anreg Nadolig delfrydol. A Jerry, wyddos ti be, mae gennau lyfr newydd allan. Oes! Sef cyfieithiad i'r Saesneg o lyfr nes i sgwennu am syniadaeth Plaid Cymru. Sy'n gyfro wych. Sydd yn ysblennydd os gael ei. A mae yna dal gopia o'r gwreiddiol Cymraeg ar gael, falle sy'n fwy priodol i randawyr y pod. Rhoi Cymru'n gynta. Rhoi Cymru'n gynta. Reit! Dysgu ti beth arall ti eisiau hwrdio? Nid ar hyn y bryd, dwi'n meddwl. Agos. Gyd ti gin nadolig ti di wneud yn yma. Beth bynnag, diolch i chi gyd am wrando. Cofiwch rannu... Ar gyfer mynd o Sodom y Gomorra yma, dydy? Cofiwch rannu'r wybodaeth am fodolaeth y pod efo unrhyw un all fod efo diddordeb. Da ni'n dibynnu arna chi i wneud hynny. Gallwch chi ddweud bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni wastad ar gael yn gynta ar am. A dwi'n meddwl, dyna fo, Jerry. Diolch yn fawr iawn, hwyl fawr am y tro.